Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ ивазӕнты спорты хуызӕй ерыстӕй сыздӕхтысты фараст майданимӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон студентон хъӕзтытӕ ацыдысты Налцыччы. Турнир аразӕг Уӕрӕсейы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Цӕгат Ирыстоны ерысты архайдтой фараст спортсмены. Алчидӕр сӕ сыздӕхт майданимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ сызгъӕрин, цыппар ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Къухтӕ хъӕддых, къӕхтӕ быцӕу. Ацы спорты хуызы змӕлынц ӕппӕт нуӕрттӕ дӕр. Спортсментӕн хилӕмӕх кӕнӕн нӕй. Иу нуар фезмӕлдзӕн ӕмӕ лӕдзӕг ныхмӕлӕууӕджы къухы аззайдзӕн. Карсанаты Иналбег мас-рестлингы хи фӕлвары мӕйы бӕрц. Спорты архайынвӕнд нӕ кодта, фӕлӕ фӕсивӕды тренировкӕгӕнгӕ куы федта залы, уӕд сцыбӕл ис. Ерысты фыццаг хатт архайдта ӕмӕ сыгъзӕрин майдан рамбылдта. Йӕхи рекорд сног кодта. Фондз секундмӕ ныхмӕлӕууӕджы лӕдзӕг байста. Мӕ соревнованитӕ ацыдысты тынг дзӕбӕх. Алцыдӕр мын дзы фӕцыди. Уыди дзы зын гыццыл фӕцыди. Мамӕ тренировкӕтӕ кодтон, сразу соревнованитӕм ацыдтӕн. Хамыхъоты Ӕхсар фыццаг хи фӕлвӕрдта тайаг боксы. Уый фӕстӕ йе ргом аздӕхта ивазӕнтӕм. Цыбыр рӕстӕг архайы ацы спорты. Ерысты ма йӕ хӕрзгыццыл хъуыд рамбулынмӕ. Алы тохы дӕр йӕхи тынг хорз равдыста, фӕлӕ финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг тыхджындӕр разынд. Ивазӕнтӕ уже хӕцын ӕртӕ мӕйы мӕ уый размӕ уыдыстӕм Нальчикы соревнованийтӕй. Финалы бахаудтӕн кабардинаг лӕппуимӕ, уыди тыхджын лӕппу. Мӕ иу гыццыл мын не сфаг и, цӕмӕй райстон сыгъзӕрин медаль. Ивазӕнты спорты сӕйрагдӕр у тыхджын, сӕрӕн ӕмӕ цыргъзонд уӕвын. Тох уайтагъд фӕвӕййы. Фылдӕр хатт ахӕссы цалдӕр секунды. В данном виде спорта тяжко все, поскольку Ацы спорты хуызы ӕнцон архайын нӕу, лӕмбынӕг куы ӕркӕсӕм, уӕд тох ахӕссы цалдӕр секунды, стӕм хатт ахӕццӕ вӕййы минутмӕ, фӕлӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ спортсмен бирӕ тыхтӕ схардз кӕны. Мас-рестлинг Цӕгат Ирыстоны фӕзынд цыппар азы размӕ. Федерацийы уӕнг Цгъойты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныридӕгӕн ацы спорты хуызы райрӕзтӕн республикӕйы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт цӕуынц. Федерацийы мидӕг чи архайы, уыцы спортсментӕ иу ран ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕбадынц ӕмӕ ног адӕм ӕрбацӕуы, кӕстӕртӕ мӕнӕ Налцыкмӕ кӕй ӕрвыстам, уыдон бынтон ног спортсментӕ сты федерацийы мидӕг, сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕмӕ иуӕндӕс майданы ӕрластой. Уый размӕ чи цыдысты, уыдонӕй чидӕртӕ ацӕуынц, чидӕр бацӕуынц уыцы фӕлтӕрты ивддзинад дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг хабар у. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕ цӕттӕ кӕнынц, ӕмӕ цӕмӕй Ирыстон ерысты йӕхи бавдиса хорз. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон турнир ивазӕнтӕй ацӕудзӕн ноябры райдиан Дзӕуджыхъӕуы. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл национ спорты хуызы чемпионат сараздзысты фыццаг хатт. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.